Хъуыстгонд уӕрӕсейаг журналист Евгений Поповӕн уыд онлайн-лекци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журфакы студенттӕн. Дзырдтой нырыккон нымӕцон технологитӕ раст пайда кӕныныл, ног медиаэкосистемӕйы фӕзындыл, информацион хӕсты ӕууӕлтӕн дзуапп куыд дӕттын хъӕуы, ууыл дӕр дзырдтой. Студенттӕ сӕ фӕрстытӕн райстой бӕстон дзуӕппытӕ. Мадзал аразӕг журналистикӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Цӕрикъаты Оксанӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Евгений Попов у Паддзахадон Думӕйы информацион политикӕйы, бастдзинад ӕмӕ технологиты къабазы комитеты сӕрдары хӕдивӕг, амоны программӕ 60 минуты. Эта лекция очень важна для нас, потому что в нынешнее время важно понимать, что такое пропаганда, знать ее, распознавать. Евгений нас научил распознавать пропаганду и не выдавать ее в эфир. Он сказал то, что сейчас ни газета, ни радио, ни телевидение никогда не пропадут. Главное нам научиться доносить информацию, не важно из каких источников. Важно, чтобы такой профессионал, каким является Евгений Георгиевич, он поделился своим опытом. Сегодня очень много информации, и вот этот хаос, как из этого броуновского движения привести это все в порядок.